Is mór an sása a hagann siad am, banachtaí na féile Pádraig a gcuir bhaintear na hÉireann, an seas sa bhaile, agus níos fuide géin. Agus dar gáide atá páirteach I gealúra ar nairacht, heimhir, cultúra aniu. Is cúis mór bhróid dúin mar éireannig, go bhfuil ar bhéle náisiúnta á gealúra ní heabháin se an éireann, ach san iomaí tíre timpeall an domhan. Áitina ina bhfuil cónaí ar phobal domhan an éil. Yn úsar sin, tá muid brodól agus lán sásta an lá seo a có ceiliúra le héan duine gur bhaile ó Páirte Laco sa ceiliúra a dhéantar ar gultúr, ar náráin agus ar deanga. Mar phobal siúlach, tá na hÉireannig tar éis a gultúr is a dradisiúna chuairt leo go dtí a lán dúchaí nua, agus iad a gobar go dígrasach ar car le Jack Coyle na hÉireann. Is a bhuicas leis na milliún imarcach éireannach go bhfuil an teirnachas agus lá éile Pádraig a gealúra le cinn agus le fan timpeall na crinne. Is cuig an dhéanamid ceiliúrach ar lá náisiúnta ar nefh Pádraig a raibh a héal féin lán de crútan agus le deoraíocht. In siatú dúin gur tháinig nefh Pádraig go hÉireann mar sclávé, gur éirigh leis éalú, a gur thocrich sé a hir gúcha se ágant agus fili ríis go hÉireann. Sna ceanta ní sin is cuid lárnach de heithín an éil éan imirce. Rud a thugann tuiscin file dúin ar an saoile agus ar an imirce go háirithe. Ó heapab tráin mé, bhí sé mar spruc agam, cuairt a thuairt ar an méid is mó pobl éireann a caillear go bhétain, agus chun isteacht lena gúis na bród is bútha. In úsar sin bhí áthas ar am héin, is ar haimhín, an déise hapú fáilte aire, raibh níos mó ná 8,000 duine chuig áras an Uachtarán. Daoine atá gníomhach an rúpaí pobal, agus in éacreacht é Jonacha, atá tógáil socaí lách, inmhúnathe agus corran, is iad a baisin, fuinneamh agus timantas atá ag feidhmú mar bunclocha ó náisiún se. Inniu ar lá féile Pádraig, Genimid na rudí is fearr faoin éireannachas a ceiliúra, cumá leis an tiúncartá ag ar gultúr agus ar nairacht timpeall an domhan. An táireach se, agus an dúr ar a gaithrú, ag tús héasúr an dócis agus na hanúcanna. Tá gálamid ar éireach heimhir ar sínsir, leis na féidireachtaí atá ar fáil dúin a bhaint amach. Tá go mis faoi thógáil ar bhunús láidir espras na néireannach. I réim sé éasúile cosúil leis na hálíne, an ólaíocht, an déanúlachas, an bholiteocht agus gnó, agus aibbrimis le chéile, I dro táchaí níos dóchas I dúine. Dar sleacht agus tá sleacht a sleachta, agus tá gach éon duine le a reinimid an planet sa bhfuilte seo. Tá má cótharánaigh agus dar gáide tar déanamh comóra líon. Guim gach bánacht a raibh de lá éile Pádraig sásta agus salfar I 2017. Ber bánach.